Kalaaleqaterput qulinik ukioqarluni siullerpaamik pingaarnertut inuttaalluni filmeeqqami peqataasoq maanna 11-nik ukiulik Mila Heilmann Kreutzmann ilanilu Hollywoodimut Oscarinnanniuttunut peqataajartorlutik apuutiinnakaseqaat. Eqqaaginnarlugu nilliasinnaavunga, pississaaqattaarsuarpugut anaanagulu. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisitigut ataataqanngitsut ilaqutaqarsinnaanermut pisinnaatitaaffitsik innarlerneqarsimanerarlugu naalagaaffimmiit taarsiiffigeqqullutik eqqartuussivimmut sassaqqussissummik isumaginninnermut ministereqarfimmut qaammatip siuliani tunniussipput. Isumaginninnermut ministereqarfiup eqqartuussivimmut sassaqqussinermut akissuteqarnissaat ullumikkumut killeqarpoq. Marsilli 31-ata tungaanut kinguartinneqarnissaanik ministereqarfik qinnuteqarpoq. Isumaginninnermut ministereqarfiup akissuteqarnissaminut killigititaasoq nallermat suliap marsip 31-anut kinguartinneqarnissaanik qinnuteqarpoq. Soorunami suliakkiisuulluni suliassap taama sivisutigisumik paamaarunneqarnera eqqarsaatigigaanni eqqarsarnarpoq. Claus Frederiksen inatsisitiullu ataataqanngitsut allat assigalugit suliap ingerlariaqqinnissaanut utaqqikatannerat inatsisilerituunit paasilluarneqarpoq. Isumaginninnermullu ministereqarfiup akissuteqarnissaa utaqqiinnarpaat. Vi ville jo meget gerne have hørt fra dem i forhold til, at Tusarfigerusoqaagut paaserusupparpummi piumasaqaatitsineq qanoq isummernersut. Oqaloqatigerusunneraatigut imaluunniit eqqartuussivikkoortariaqarnerluta. Kisianni sivisoqaaq. Det har taget ret lang tid. Sullitaami tassa inatsisitigut ataataqanngitsut ukiorpassuanngortuni suliap naammassinissaanut utaqqipput. Vores klienter Sullitatta qanoq inissisimanerlutik paaserusuttorujussuugaat. Ukiorpassuarnimi inissinniarsaraat. Siullermik isumaginninnermut, ineqarnermut utoqqarnullu ministereqarfik qanoq isummerfigineraat utaqqivaat. Sulilu isummernikuunngillat. Aamma massakkut utaqqeqqittariaqalerput. Den skal så vente endnu længere. Naammagittaanartariaqarlutillu Claus Frederiksen nassuiaavoq. Soorunami tamatta suliakkiissuteqartutut naammagittarnerput killeqarpoq. Neriussimavugut suliassap piaartumik naammassineqarnissaanik, kisianni ilisimalikkatsigit maannakkut tassa kissaateqarput sapaatip akunneri pingasuni kinguartitsinissaminnik. Sulianik assingusuni utaqqisariaqartarneq nalinginnaasuusoq Albert Gundersenip nassuiaatigaa. Det er jo også derfor, vi bare har indlagt sagen nu. Taamaattumimmi una suliassanngortitsisugut. Siornatigut sivisoorujussuarmik utaqqineq misilittagaqarfigereeratsigu. Ilisimatinneqaannarpugummi aatsaat sassartinneqarunik isummerfigiumaaraat. Pissutsillu taamaanneri allanngortikkuminaammat neriuinnarsinnaallutik suliakkiinnermut ataqatigiissaarisoq naggasiivoq. Pisinnaatitaaffigivaat taamaaliornissartik, taamaammat qanoq iliorsinnaanngilagut. Neriuinnarpunga taakkua sapaatip akunneri pingasut utaqqinagit sioqqullunga akissuteqarsinnaassaginnarsasut. Eqqartuussivimmut sassaqqussissummut tunngatillugu isumaginninnermut ministereqarfiup akissuteqarnissaminut suli piareersimannginnera kinguartitsinermut tunngaviusoq ministereqarfik ilisimatitsivoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut katillugit 3,2 millioner koruuninik taarsiiffigeqqupput. Kalaallit Nunaanni Politiit 2023 aallartilaaginnartoq ulappuserput. Ukiormi nutaaq aallartilaaginnartoq toqutsinernik sulianik sisamanik suliaqaleruttorput. Sulianilu taakkunani tamani pasisat tigummigallagaaginnassasut aalajangiunneqartoq politiit paasissutissiipput. Toqutsinerit pingasut januaarip 31-ata februaarillu arfineq-pingajuata akornanni, tassa ullut qulit ingerlanerinnaanni pipput. Suliat sisamaat angutip qaqortumi toqutsisimanerarluni politiinut nammineerluni saaffiginnittumut tunngasuuvoq. Suliani taakkunanit sisamaasunit pingasuni pasisat ippassaq sisamanngornermi iperagaasussaagaluit tigummigallagaaginnartut atuartut Qaqortumilu toqutsisimanerarluni politiinut nammineerluni saaffiginnittup tigummigallagaanera ullumi sivitsorneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsipput. Tassa suliat suli ingerlammata taamaammat, taavalu eqqartuussinerit uku sassartitsinermi matoqqasuunikuummata annertunerusumik oqaaseqarsinnaanngilagut suna peqqutigalugu sivitseqqinneqarnersoq. Qaqortumi toqutsinernik suliani marluusuni pasisat aprilip tallimaata tungaanut tigummigallagaaginnarput. Nuummilu toqutsinermik suliami pasisaq aprilip sisamaata tungaanut aamma tigummigallagaaginnarluni. Arnap 25-nik ukiullip arnamik Sisimiuni toqutsisimasutut pasisap tigummigallagaanera ullunik 27-nik sivitsorneqarpoq. Kalaaleqatigut Danmarkimiittut piffissami aggersumi mattaguttussanngorunarput. Tunumimi qilalukkat qaqortat piniaqqusaanngikkaluartut Naalakkersuisut ukiuni tallimani atuuttussamik 30-nik siorna ukiakkut pisassiinerat pissutaalluni qilalukkat qaqortat mattaannik neqaannillu nunatsinniit Danmarkimut nassiussisoqarsinnaanera mattunneqarpoq. 2019-imi Qaqortup kalaalimeerniarfiani qilalukkap qaqortap mattaanik tuniniaasoqarmat pisiniat pilerngruttut uani takuneqarsinnaasut imaaginnavipput. Kalaaleqatigut Danmarkimut nuussimasut ataatsimoorussiillutik nunatsinni piniartunut aamma mattassiniartarput. Soorlu ataatsimoorluta nunatsinnut piniarsinnaasarpugut aammalu angallannerannik akileeqatigiilluta. Massakkulli qilalukkap qaqortap mattaataarussimavoq. Kingullermik qilalukkap mattaanik tunisippunga januaarimi. Annikikkaluartoq en, to, tre-nngorpoq, taava imaappugut, massakkut marsinngippugut, aamma malugisinnaavarput timerput pisariaqartitsisoq. Nunatsinniillu nassiussanik qilalukkap qaqortap mattassiniarsinnaajunnaarnertik ajuusaarutigaa. Taava uggornarpoq Danmarkimut eqqussinnaajunnaarneqarsimanera. Qilalukkat qaqortat uumasut nujuartat naasullu nungutaanissamut ulorianartorsiortut nunani tamalaani niueqatigineqartarnerat pillugu isumaqatigiissummi CITES-imik taaneqartartumi ilaatinneqarput. Tunup imartaani qilalukkat qaqortat amerlassusaat ulorianartorsiortutut isigineqarmata qilalukkat qaqortat kitaaneersut Danmarkimut nassiunneqarsinnaagaluartut qilalukkat qaqortat mattaat Tunumeersut nassiuteqqusaanngillat. Naalakkersuisulli siorna ukiakkut Tunumi ukiuni tallimani atuuttussamik teknikkikkut taaneqartumik 30-nik pisassiinerat pissutaalluni qilalukkat qaqortat mattaat neqaallu kitaaneersut ilanngullugit Danmarkimut nassiuteqqusaajunnaarput. Tamanna Naleqqap politikkikkut oqaaseqartartuata akuersaarsinnaannginnerarpaa. Taamatut ilaqutariiaarlutik ataatsikkut piniartarnerat aqqutissiuuttariaqarpoq aamma peqqissarlutik uninngasut amerlasoorpassuit kalaaliminertortarnissarput pisariaqartittorujussuuaa, taamaammat immikkut paasinnilluni qallunaat nunaat inissittariaqalerpoq. Qilalukkat qaqortat mattaat kitaaninngaanneersuunerat Tunuminngaanneersuunerallu apeqqutaatinnagu Danmarkimut nassiunneqarsinnaanngoqqinnissaat Naalakkersuisut suliniutigisariaqaraat Naleqqap politikkikkut oqaaseqartartuata Naalakkersuisunut kajumissaarutigaa. Pissutsit taamaattut akueriunnaarlugit nunap inuinut Naalakkersuisut illersuinerulertariaqarput. Qilalugami qaqortaq mamarineqartorujussuuvoq. Uanga mamarinerpaasarpara qerititsivinngaanniit qaqillugu. Kisiannili aamma alutorsartarpunga soorunami tamaani Qallunaat Nunaanni kaffisortitsineq aamma atuutaalluartorujussuugami. Aammalu kaffisortitsisuni assigiinngitsuni sananeqartut usseqartarpakka. Kisiannili mamarnerpaajupput nutaat. Nunatsinni Danmarkimut angalisut nammineq atugassaminnik qilalukkap qaqortap mattaanik neqaanilluunniit nassarsinnaanerat mattunneqanngilaq. Taamaammat Laila Berthelsen neriuutissaqalaarneqarpoq. Sinnattuarsuutigisinnaavara, sinnattuaqqiussuutigisinnaavara arlaatigut arlannguata nassaassinnaassagaanni. Nassiussinnaannginnamikku. Ja, mattaateqaqaagut. Qilalukkat qaqortat mattaasa nunatta kitaaneersut Danmarkimut nassiunneqaqqissinnaanngornissaat suliniutigineqartoq pineqartumi naalakkersuinikkut akisussaasoq Nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoq Kalistat Lund tusagassiutinut allappoq. Taanna ullumi apersorusukkaluarparput, angalanerali peqqutaalluni iluatsissinnaanngilaq. Tysklandimi illoqarfimmi Hamburgimi ippassaq sisamanngornermi aallaasersortoqarmat inuit arfineq-marluk toqutaapput, allallu arfineq-pingasut ikiligaallutik. Ja, genau. Ich bin Anwohner hier oben. Aap, tassa maani najugaqarpunga. Seqqorpallak nipitooq tusaariarakku igalaannukarlunga susoqarnersoq takuniarpara. Takuaralu angut aallaaserluni igalaakkut eqqartoq. Kinguninngualu filmiliorpunga. Und hab das daraufhin gefilmt. Digga, was? Aallaasersorneq Jehovap nalunaajaasuisa Hamburgimi oqaluffianni ippassaq sisamanngornermi unnukkut nalunaaqutaq qulingiluat missaanni pivoq. Angut 35-nik ukiulik Jehovap nalunaajaasuinut siornatigut ilaasortaasimasoq aallaasersortutut pasineqarpoq. Der Täter ist bei Eintreffen der Politiit aallaasersorfimmut apuummata aallaasersortoq init quleriit tullianut qimaavoq, kinguninngualu imminut toqulluni. Tassa katillugit inuit arfineq-pingasut toqupput. So dass wir insgesamt von acht Toten sprechen. Hamburgimi Jehovap nalunaajaasuisa oqaluffianni aallaasersornermi arnat marluk angutillu sisamat toqutaasut 33 60-illu akornanni ukioqartuupput. Toqutaasunillu ataaseq naartusoq politiit aamma nalunaarutigaat. Franskit præsidentiata Emmanuel Macronip tuluit ministeriunerat Rishi Sunak Parisimi ataatsimeeqatiginngitsiarlugu tikilluaqquaa. Franskit tuluillu siuttuisa naapinnerminni Brexitip kingorna attaveqatigeqqilerneq, sakkutooqarnikkut pitsanngorsaaneq, niueqatigiinnermi attaveqaqatigiinneq kiisalu tuluit nunaata imartaa aqqutigalugu qimaasut sukannernerusumik iliuuseqarfiginissaat eqqartorpaat. Tuluit nunaatami EU-miit aninerata kingorna Frankrigip tuluit nunaatalu akornanni pissutsit ilungersunarsimagaluarput. Assersuutigalugu aalisarneq pillugu pisinnaatitaaffiit apeqqutillu allat pillugit aaqqiaginngissimallutik. Maannalu franskit tuluit nunaatalu siuttuisa naapinnerat 2018-ip kingorna aatsaat peqqippoq. Ammaassivigeqatigiinnertullu nutaatut nunat taakku siuttuisa naapeqqinnerat assersuunneqarpoq. Nunani allaniiginnassaagut, tamatumuunali nunaqqatigut sammillugit. Kalaaleqatigummi arlallit USA-mi Los Angelesimut pingasunngormat tikipput. Taakkua filmeeqqami Ivalumi aamma Oscarimut innersuunneqartumi suleqataasuupput. Tikitartillu nuanneqisoq Qanoruumut oqaluttuaraat. Mila Kreutzmann Heilmann anaananilu paninnguaq Nuunu Heilmann Londonimiit Los Angelesimut nalunaaquttap akunneri qulit sinnerlugit timmisartoreeraluarlutik tikikkamik qanoq nuannaartiginerat ingerlaannaq takuneqarsinnaavoq. Naa, imaattumik nuannersuarput filmini takusarlugit Los Angelesimiittut tamakkua taava nammineq taakaniilluta. Ullaaq sisamanut iteriarluta aneerpugut. Nilliaannarluta pisilluta arpaqattaarluta pisissaarluta. Tupinnartulli ikinngeqaat. Politiipilli kiannera. Orpii taavalu aamma biileqarsuarluni, nipitorsuarluni, kiassuarlunilu. Filmeeraq Ivalu Mila Kreutzmann Heilmannip pingaarnertut inuttaaffigisaa ilitsersuisartup qallunaap Anders Walterip kalaallillu Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip ilitsersuisooqataaffigaa. Taanna Oscarinnattussanut innersuussani ilaavoq. Sapaatiuppallu Oscarinnatsitsisoqalerpat pisoqarfiusussami ilaasussaanini pissangassutigaa. Eqqaaginnarlugu nilliasinnaavunga pisissaaqattaarsuarpugut anaanagalu. Qilanaarsuarluta uiaanakkut affinersut quiasaqattaarluta. Sapaatiuppalli tungaanut pissanganerminni allanik aamma pilersaaruteqarput. Takuniagassanimmi ulikkaarput. Pisiniaqattaarluta, pisuttuarluta Walk of Fame, Hollywood signi suna tamaat alakkarniatarissavagut angusinnaasagut. Oscarinatsitsineq sapaatiuppat pisussaq Oscarinatsitsinerit 95-issaraat. Mila Kreutzmann Heilmannilu tusaamasat akornanniileruni tusaamasamik aalajangersimasumik takorusutaqarpoq. Tom Cruise. Filmeeqqallu nersornaasiinermi angusilluarnissaa neriuutigaa. Oscarnatsillugu Kalaallit Nunaannut aamma Danmarkimut angisoorujussuussaaq. Filmeeraq Ivalu Danmarkimi Tysklandimilu takutinneqareernikuuvoq. Oscarinnatsitsineq KNR2-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Malinnaarusukkuillu sapaatiuppat nalunaaqutaq 18.50-imiit isiginnaarsinnaavat. Timmisartorsuaq Norsaq ukiut 20 sinnerlugit nunatsinnut sullissereerluni naggammik inuulluaqqusilluni Nuuk ullumi qulaavammagu Nuummiut alutorsarrateqaat. Aajunalu takusinnaasatsitut Norsaq ullup qeqqanut tanneq qulingiluanngulersoq Nuuk qulaakkiartorlugu apissittoq. Timmisartorsuup qulaannera takuniarlugu inuit silami utaqqerrapput. Norsaq imarpik qulaallugu Københavnimiit ullumi aallarpoq. Timmisartumi inuttaallutik timmisartup naalagaat Michael Madsen aquttualu Thomas Kjærulff. Nuummi innuttaasut qulaavaallugit inuulluaqqoreeramikkit timmisartorsuup USA-mi Arizonamut ingerlaarnini nangippaa. Taamaalilluni Norsaq nunatta silaannartaani naggammik takuneqartoq Air Greenland Facebookimi quppernermini allappoq. Norsaq Aas Supply Chainimit pisiarineqarnikuuvoq. Norsallu atortui timmisartunut allanut taartissatut atorneqarnissaat pilersaarutaasoq Air Greenlandip ilanngullugu nalunaarutigaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput, raatiukkut TV-kkulluunniit malinnaavigineqarlutik. Qujanaq isiginnaarassi, unnuk naalluarisiuttoq.